Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan tabrakan beruntun truk tronton nang diduga remnya blong hingga menabrak tiga mobil, dua kendaraan roda dua wan sebuah truk di Jalan S Parman, Banjarmasin, malam Ahad 11 Januari 2025, menjadi perhatian wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Untuk mengetahui kejelasan dari tabrakan beruntun, maka Komisi 3 DPRD Banjarmasin akan memanggil Dinas Perhubungan Banjarmasin. Tabrakan beruntun truk tronton nang diduga remnya blong hingga menabrak tiga mobil, dua kendaraan roda dua wan sebuah truk di Jalan S Parman, Banjarmasin, malam Ahad 11 Januari 2025, menjadi perhatian wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Untuk mengetahui kejelasan dari tabrakan beruntun, maka Komisi 3 DPRD Banjarmasin akan memanggil Dinas Perhubungan Banjarmasin. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Muhammad Ridho Akbar, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 15 Januari 2025. Politisi Partai Golkar ini pun menegaskan sesuai dari peraturan wali kota telah diatur keluar masuk kota bagi kendaraan besar. Maka perlu adanya kejelasan dari Dinas Perhubungan Banjarmasin terkait dengan pemberlakuan aturan dalam menegakkan Perwali Nomor 8 Tahun 2022 tentang jam operasional wan keluar masuk kendaraan angkutan barang di Banjarmasin. Jadi kita menindaklanjuti kejadian terjadi pada malam Minggu waktu itu di daerah Kayu Tangi, Hasan Basri, mengenai kecelakaan truk bermuatan kontainer 40 feet, yang mana dari perwali itu memang jam keluar masuk itu memang dilarang dan Polantas pun mengatakan kesalahan itu kesalahan jam keluar masuk pada kontainer yang masuk ke Kota Banjarmasin. Hari ini Komisi 3 Banjarmasin akan memanggil RDP Dishub mengenai menindaklanjuti masalah itu nanti selanjutnya kita. Muhammad Ridho Akbar menyatakan di dalam perwali tertulis untuk penindakan keluar masuknya truk wan angkutan barang dilakukan oleh pihak kepolisian, sedangkan Dinas Perhubungan kada memiliki wewenang untuk melakukan tindakan, sehingga dalam rapat dengar pendapat ini akan dicari solusi terbaik dalam mengatasi permasalahan ini. Ya, kita hari ini mengetahui dulu duduk perkara permasalahan yang terjadi pada malam itu. Nanti setelah ini kita akan berlanjut lagi memanggil pihak-pihak terkait yang terlibat dalam penegak aturan perda atau perwali ini. Sebenarnya harus dilakukan seperti apa, Pak, kalau di jalanan itu, Pak, ketika perwali itu keluar? Karena selama ini kan baru kejadian, baru ribut, Pak. Ya, jadi kita berharap kalau memang pun perwali atau perda itu diterapkan agar pintu masuk wilayah masuk Kota Banjar itu akan supaya diperketat. Bagaimana supaya truk bermuatan 40 feet, 20 feet itu tidak masuk kota sebelum waktunya. Mungkin secara penindakan tilang atau bagaimana nantinya mungkin kita duduk bersama dengan Polantas bagaimana untuk menindaklanjuti permasalahan ini supaya tidak terulang lagi. Dalam Perwali Nomor 8 Tahun 2022 tentang jam operasional wan keluar masuk kendaraan angkutan barang di Banjarmasin, dijelaskan truk wan angkutan barang dilarang melintas di jalan dalam kota sejak pukul 6 WITA sampai 9 WITA. Kemudian matan kamarian sampai malam hari, yaitu pukul 16 WITA sampai 20 WITA, terkecuali truk pengangkut bahan bakar, minyak, wan gas LPG. Untuk kontainer 40 feet wan truk tempel pengangkut alat berat dilarang keluar masuk kota sejak pukul 8 WITA sampai 21 WITA.